يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ХӀай адам, хӀай хӀора адам, хӀай стаг, хӀай зуда, хӀай хӀора адам, стен ледина хьо хьан комаьрша волчу Делах? Аьлчи, комаьрша Дела ву хьан, хьуна дезарг луш, хьо кхоьллина. ألم نجعل له عينين, ша ши бӀаьрг ца белира цунна, ولسانا وشفتين, ша мотт, ши балда ца делира цунна, аьлчи куц-кеп ца далира цунна. وهديناه النجدين, цунна хьекъал делла шиъ некъ ца белира цунна, дикий, вон къасто. ХӀунда ца къасто ахь иза? ХӀунда хуьлу хьо шена Ӏеса? ХӀунда ца бо ахь цу ирчу денна кечам, боху Дала? ما غرك بربك الكريم. ХӀун ду хьо Ӏехийнарг, хьайн комаьрша волчу хьайн Делах хьо дӀакъастийнарг, хьайн комаьрша волчу хьайн Дална хьо муьтӀахь ца хуьлуьйтуш, хьо вухаветташ дерг хӀун ду? Стен вухаветта хьо? ХӀунда ву хьо шена Ӏеса? Хьайна тӀе цхьа хӀума хӀоьттича, ахь и хӀунда ца дуьсту, ахь и хӀунда ца луьтту ша бохучу кепара? الذي خلقك فسواك وعدلك. И ша волуш волу кхоьллинарг хьо, куц-кеп долуш, хьекъал долуш, кхетам болуш, сакхте а воцуш ша кхоьллина ма ву хьо. Шех хьо левинарг хӀун ду? ХӀара дуьне ду и, боху Дала. ХӀара дуьне ду иза. Ткъа хӀокху дуьненах лаьцна ша кхечанхьа дуккха ма дуьйцу хьуна. Дуьне хӀун ю хаьий шуна, боху Дала. ДогӀа догӀу, балур баьццара бай хьалаболу, хаза куьцехь, кепехь хуьлу зезагаш, кхидерг, сел долий, малх кхетий, юха и де дӀадолу. И де дӀадолу масийтта сахьтехь. И тайпа хӀума ду шуна и дуьне. И дӀадолуш ду шуна. كل من عليها فان. Ша долу хӀума цу дуьнен чохь мел дерг дӀадер долуш ду шуна. Дала и эхартах лаьцна мел дукха дуьйцу вайна. Цхьана суратан чохь и дийцина Ӏаш дац. ХӀора сурат чохь и дуьйцуш ду вайна Дала. Цунна бан безаш болу кечам бу Дала вайна буьйцуш берг. Муьлхха хьукам Дала вайна тӀедуьллуш хиларха, я иштта хилалаш, иштта ма хилалаш аьлла, Дала вайна тӀедуьллуш хиларха муьлхха хӀума, и хӀума дича вайна эхартан я мела хуьлуш, и хӀума ца дича я вайна эхартан зе хуьлуш ду и хӀума. Шу хӀокху хӀуманах ларлолаш, Дала нагахь санна бахахь. ХӀокху хӀуманах шу ларлолаш, хӀокху хӀуманах шу лар ца лахь, эхартахь шу оьшур ду шуна бохург ду иза. ХӀара хӀума делаш, Дала бахахь, хӀара хӀума делаш, хӀара хӀума дахь шу эхарт дийнахь сийлахь хир ду шуна бохург ду иза. Цу кепара Дала тӀедуьллуш дерг мел жима хӀума хиларх иза, я мел доккха хӀума хиларх иза, хьарам хуьлийла иза хьоьга ларло аьлла, я хьанал хуьлийла иза хьоьга де аьлла. Эхартан кечам бе бохург ду и шиъ а. Эхартан кечам бе бохург ду и шиъ а. Цундела хӀора адамо баккъалла а, ша мел олуш долу дашан, боккхуш болу коган, цо ойла яхьара, эцу духун долуш долу, и тӀедогӀур долуш долу эхарт денна, цуьнга цигахь шега хоттун болу бартан цо ойла яхьара, адам дуккха а хийцаделла хир ма дара, и толамехь хир ма дара. Цара бусалба пачхьалкх кхоьллина хир ма яра. Уьш Дала бохучу кепара бехаш хир ма бара, юханехь эхарт дийнахь декъала хир ма бара. Амма цара и эхарт де дицдо, и дицдар бахьана долуша хуьлуш ду и ша долу хӀума, аьлчи Ӏасал, аьлчи къинош. АллахӀ вицво царна. АллахӀ вицво цара, ما غرك بربك الكريم. И дуьнено АллахӀ вицво царна. ТӀаккха Дала уьш дӀатосу. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: نسوا الله فنسيهم. АллахӀ вицвира цара, цундела Далла уьш бицбелира. Далла цхьа а хӀума дац дицлуш, Дала ша шена уьш бицбелча санна, царах къинхетам ца бо, боху Дала.